Dwi wedi gadael y moch a'r cwn a dwi wedi ffeindio ffordd at y ffermwyr ifanc. Yn cadw cwmni fi, yna dynes sydd yn enw cyfarwydd iawn yn y ffermwyr ifanc, Elin Calan Jones. Ti'n iawn, Elin? Iawn, diolch. Iawn. Wyt ti'n cael diwrnod prysur yma? Ie, byddwn ni nawr. Swn sbeleth ni'n gyrraedd, ond prynawn ma'n mynd i bod fysi ydi. Ie, newid rhedeg fe, nes di wan, jyst er mwyn gael sgwrs, ie? Ie. Felly, beth ydy'r rôl di yn y mudiad te? So, fi'n gadeirydd yn sirol ar y Pwyllgor Gweithgareddau. Yn trafod cystadlaethau'r sir rhan fwyaf, a wedyn dyletswydd i gynrychioli'r sir wedyn pan ym ymlaen i pwyllgorau sydd yng Nghymru, a wedyn mae un i gael gyda bob sir wedyn fel cynrychiolaeth. Mae yna bwyllgorau di-ri o'n nhw'n mudiad, oes? Mae yna bwyllgor i drefnu pwyllgor, dwi'n meddwl, oes? Ie, oes. Fi'n credu bod hwnna'n bwysig achos chywed, ni'n gwerthu'r mudiad fel mudiad yr aelodau sy'n cael ei rhedeg gan yr aelodau. So mae'r pwyllgorau yma wedyn le mae'r syniadau yn dod, yr adborth yn dod, a ffordd i wella wedyn. Yn hollol, a mae yna gymaint yn digwydd, a mae'r bobl maen cael cyfle i datblygu'r mudiad o fewn i hunain mewn ffordd. Ie, so dod â syniadau newydd a symud y mudiad mlaen gyda'r oes fel petai wedyn. Ie. Nôl i heddiw te, mae yna gystadlu ymlaen ar y byrddau yma. Be di'r gystadleuaeth yma sy'n ymlaen ar y funud? So cystadleuaeth creu addurniadau a wneud torch nadolig. So bydd awr gyda nhw fan hyn nawr i baratoi torch ar gyfer addurn nadolig, a bydd awr gyda nhw wedyn, 5 munud, i wneud tasg. So maen nhw'n gallu dod y pethau sydd wedi cael eu paratoi yn barod, a wedyn fydden nhw'n cael 5 munud o dasg sydd yn cael ei dewis gan y beirniad. A wedyn, mae hynny jyst wedyn yn ffordd o brofi, mae nhw sydd wedi gwneud yr addurniadau, a jyst dangos y grefft, i wneud yn siŵr bod pob un wedi gallu gwneud beth oedd eisiau iddyn nhw'n wneud. Mae Dolig yn cychwyn heddiw mewn ffordd, ydy o? Mae yna galendars yma, mae yna wreaths yma. Ydy, fi'n credu mae'r ffair eiaf yn cael y dylanwad na, a bob blwyddyn fi'n teimlo, mae pob un yn teimlo'n nadoligedd ar ôl bod yn y ffair eiaf. Ie, yna goi Dolig mae'r llynedd, felly mae yna bob blwyddyn, mae yna bethau, dwi'n cael surprises bod tro'r blwyddyn yma. Ie, so mae'r gystadleuaeth yma, mae'n am yn ail gyda y coed nadolig. So mae creu addurniadau nadolig yn un, a wedyn am yn ail wedyn bydd wneud y dorch. Felly, ni'n symud o'r ffordd neu feddwl, fewn nhw'n rhith rhywun, ond dim modro. Diolch di am y sgwrs, Elin. Iawn, diolch.